So non abang dak pen abang ke kethu lo. Yo, dak tangle thuan le yo. Chot lo, dak pen kangtobak po. Okay guys, non tum non abang arong le lo, Damsar ajo pen ko yo. Patang chalo dak abang akleng. Nangle don tum jo, dak abang akleng hem nanglo pusi pulo. Lake abang ju, don tum rong si pen ke balo, dak pen bai ke balo don tum. Lake don ri lo. Don ri lo. Don dak pen abang kangkol lo tu no. Dak pen abang ke nas lo pen. Poi rong si bang pen teman yo, pen teman yo, pen teman yo. Robindro Vlogs, happy Karbi Anglong. Hello guys, kacang Karbi Anglong kila rat an jasemet pini abang ke nelitum dak Behem pen nangko kebar thulo, dak Adam Asar adim along abang. Jasemet pini abang ke dak Adam Asar lo, non abang ke hadak pinso hem lui keso dam hisap hadak nangkehang arni abang. Kadokave aphan sami paklang ponpo, Balibat ho adim abang ke, jaga amen abang ke. Kadokave aphan sami cheng mejo do-an ke nangpaklang pon-etpo. Lasi cheng mejo do-an. Teman abang ke, dam bomlo, jana rong nangpang ya. Parpa de. Doboka area aphan lo don tum jo. Doboka area aphan lo don tum, non abang ke Doboka bypass ano yo. Doboka bypass lo. Non abang Nagaon Road natlo, Nagaon Road nasi na bolon. Lake toll gate lo don tum lake, la toll gate lo, don tum lake, thai pon ya lake, don tum dak ta Charali lo. Pu non nelitum dam bom mai Guwahati Road lo. Guys, so, hello, please. 108 kilometer dam lo no. Non dam dong nang lang de dam bom lang, dam bom bom. Apor bang, apor bang ke, hadak pen ke, 11, 8 kilo, non dam dam ke. 12 pa lo dam. Sui thi ya. Dhaba to la dhaba pen lo tu. An chokangling chokangling pi dam tu ko pulo. Dak pen dhaba pen. Wrong side vangjipo. Sob itum gari side lo, ha, ta dam ta betok kali itum gari lo don. Non bang bom lang ta, dan to gari side lo, ta bang bom lang. Non si bang itum ong lang. Kai lo bang, kai lo don tum. Leji kai kai lo, sob lo. Don tum non bang kangchir kalang lik lo, lasi non bang la arut kisu ina si ler lo. Non bang dam tum ko kelo, kita do wi phan kami ta kini ko lo. Non bang saju mampu yang kelo, kelang ong. Leji kai kai lo non bang. Okay, guys, don tum non bang ke Balibat tang ho, la Balibat an lo, jasemet pen dak pen jongsi direct Ziro Mile jongsi damji pulo tangte, 60 kilometer dam ik nang lang. 60 kilometer dam ik nang lang si, dak depo don tame chethan pon non neli dun longle pelang seta 60 kilometer dam nang lang dak pen. Lapen hala jitu Brahmaputra dolong ke dak pen ke 12 kilometer basi dolo pusi lang pen pachini, lasi kecheng mejo bang ke paklang ponlo, lasi pini bang ke nelitum bang ke aram pini bang ke pinso hem bang lo, nelitum bang kecho, nangkechodun ke bang ya le, lam bang. Ta aron tang dolo, lasi kadokave tame cheng mejo do-an paklang ponpo lasi nang. Balibat pu ajaga ke sob ita factory side de don tum jo. Hala ita factory side de lo. Sob ita factory side de lo, tovar ta jo. Duk jo, pik jo. Okay guys, non tum non bang arong le lo, Damsar ajo pang jalan sekali ya. Patang chalo dak bang akleng. Akleng. Lasi gari bang parking lo la akleng mang lo pulo. Lasi kecheng mejo do-an ke nangpaklang ponpo, lasi ladak hem lo, nelitum non kevang adim lo. Aboha lo. Yo lapu e thuta jo nang dolo, re ka pu. Lasi kecheng mejo do-an paklang ponpo don tum, kecheng mejo do-an ke. Nangle-etlo don atum jo, dak bak akleng hem abanglo pusi pulo. Agate abang ihum atum abanglo, ihum atum abanglo labang ke. Total hum pho, hum pho ansi abanglo. Ba ihum atum abanglo. Total ke hum pho lo, nelitum ke abang. Tempo pensi abanglo hum pho. Hum pho lo, total ke abang ke. Kangchotlo, dak pen ke Angkobar thupo, aboha hala jasemet pet abia adam sar. Don atum rong isi pen ke barlo, dak pen bai ke barlo don atum. Dak pen barlo hula dan le. Barlo. Dak pen bar ingti lo. Dak pen barlo don atum. Non abang ke ja dan lo. Hula dak ke lelo don atum jo. Non ke lahenlo don atum. Dak abanglo adam sar hem abang ke. Non ke dak lo don atum jo. Lake. Lake donri lo. Lake donri lo. Non dak pen abang ke Angkobar lo dun nangpo. Jo. Pangrapet rong isi atum an abang non dambomlo. Aji, ati mi sendiri kita. Dak lo non abang ke jasemet pet dun nangpo. Puke rong isi bang rapet teman lo yo. Bang rapet teman lo yo. Bang rapet teman lo yo. Derchat lo, derchat lo. Bang rapet teman lo yo, bang rapet teman lo yo, don atum yo. Non si vangbom lang bo. Thur kono non abang dak pen abang ke kethur thulo. Abang ke. Dak pen transfer lo. Dah. Yo, dak tang le thuan le yo. Abang hapu arlo nat abang along ko nanghang pon thu. Yo, ok han nangthik thu lap an thu yo. Yo, ok han thik thu lap an lo, pu nat abang ke. Abang ke ingking roi ring tilang. Dak nangli ke baji 2 lo don atum. Dak nangbar ke 11 baji, dak nangli abang ke baji 2 an. Abang ladak lo, adi maklong abang ke. Pini abang ke, jasemet pet abang aron tang abang avelo. Mane isi party hisap chot lo. Adam asar jasemet pet aron tang ke hadak si pen det lo. Ilitum arong along abang si, dak abang ilitum kali hisap si, nai di di. Ason le rong isi pen. Tang re te miju abang ke nam sam. Nama ke chongni tu nang deng le. Ke don atum nama ya, aphek. Ke don atum risi. Tum rom isi, ke don atum nama an coba dulu ya. An coba popol, kan dulu hama don atum. Dulu. Don atum nama jasemet pet angtan si dolo, non abang ke jasemet pet kecho kejun tame tanglap lo, non abang ke so su kechepare pulo abang so angdeng abang dolang, lam cholo don atum. Anpar ke pini abang ke, arni abang anpar ke Risomar Korjang kebidai phetpo ketang lo. Nelitum tang ke dak pen buha ketang lo longpo. Lahai lo, lasi kecheng mejut do-an ke nangtum sami patang ponlo. Lasi kecheng mejut do-an ke nangtum kadokave sitame nanglang pen lo, lapen Karbi Anglong arat do-an nangtum share non. Dak ke jasemet pet Assam Karbi Anglong abang lo don atum. Jasemet pet Assam arlo si ili Karbi atum dokok lo, lasi kadokave aphan sitame pachinilo. Dak ke jasemet pet angton do-an pusitame Karbi Anglong angkang along lake do kalilo labangso ajagat ke. Labangso ajagat ke lake jasemet pet Assam arlo si dokok lo, Assam along masi dokok. Karbi Anglong puri le dalo, lalo kadokave aphan sitame pachinilo. By chance ilitum kopine akhei pen, Assamese atum akhei pen ilitum Karbi akhei kopine kachitonte dokok te akesung ke ladak pen ta klang pon dak lo. Kadokave aphan sitame pachini ponlo, lasi kecheng mejut do-an ke nanglang thunon, nanglang bompo. Ajaga lo don atum, area lo. Rongsopi lo dak tangta. Karbi Anglong atum lo hem ta kangting soso kali jo, hem ta jo. Arong ke lahenlo. Arong jaga abang ke lake school hem lo, bon atum school hem ta jo. Adung amatsi dokok jo. Ali ari jo lapunat ke lason rong alo tovar ta jo ita chevek si pilap hangja. Dak ke LP school bon atum jo. Dak ke school, LP school hem lo don atum. Non bai netum bai rong alo nai ju dia lo mane wan so lo so arong ke le la lo lam. Arong ahem ke lahenlo jo, ahem sonsai delo. Kadokave aphan ta paklang pulo, ahem ke sonsai delo. Punat ta la sonsai delo don atum. Pen video dani paklang pamelo. System nang lapunat ke da-an bai jutkok lo. Ali jutphit lo don atum jo, lo ali pina ke dak ali jutkok lo. Avelo di kakak lo bo. Tolo ali jutkok kaya lo bo. Jutkok lo ya. Jutkok lo di. Ta, ta, ta. Dak pe chiru nangpo. Chiru nangpo jo, ahem ke lahenlo don atum jo. Kadokave aphan ta paklang pamelo. Mas kami lo jo. Velo normal, normal pule pudam dere cholo, asap o mane. Kami le tum pen prek prek cholo. Lapu abang ke jasemet pe ita abang matha nangpo bon don atum. Jasemet pe ita abang ke don. Ati ita factory ke laso ajaga ke do. Ingsamjin ya don atum. Arong hedi ingsamjin ya. Itum ta jibom dambom vangbom jo. Arong lo ke don atum jo. Kena si kema design la maybe. Arong lo ke, arong suti mati. Hem si kema design ma la maybe. Dak bai jasemet pe abang ke sa bagan dopik pusi, sa bagan ta dopik lapen ke ladak abang jasemet pe ita factory ta dopik. Lahai henlo ladak pen ke pareng alang dopik ba. Jasemet pe kheti ta dolo, lasi ke te be judan pakam pulo don atum. Non netum bai sa bagan abang ke damde lang. Arong supi lo don atum puke, jo. Kejui lok lang atum ke, arong kejui lok lang. Arong kejui lok lok lang atum ke. Pipe system piat mati dia. Hei, ko, risomar te, ko, dang tu, ah. Talo ko, dang risomar tu, ba. Design lang mevik vik don atum jo. Jo. Ahem abang ke me tan tan. Dak abang ke market lo, ya lo bon jo. Dak bojar lo, ya lo bon, bojar mention eda lo. So guys, jo train ali lo lake, train ali lo. Lake na ko Tezpur. Oh, Tezpur kedam train ali lo, train lo. Train abang avelang non mara ali chot paklang la. Nangtum ke mo by chance current pen aphan abang lo, jo. Lake, okay, don atum dak abang jasemet pet, dak abang jasemet pet la train ali kedai jo lake, bojar lo, lake bojar lo, lake train ali kedai lo don atum. Lake Tezpur kedam atovar abang lo, la Tezpur la train lo, lapu abang ke Tezpur lapen ke kudo ulun ta mention ida do. Lapen la angsong abang non la kehing pet abang ke, akimi non la current pen, mate line pen kachelengji labangso a train aphan lo labang ke. Jo, jodi pon labo betul. Nanglang bom cheng mi judan, nangpaklang muntu bom pon, netum abang rapet atum ta jo. Jodi bom abang bom lo. Hello pik hangjang don atum kevang. Dhemali kali. 3-4 ghonta gari alo chethap lok nai si.